Teithiau dros ei llwybrau a theimlo'i hyd. Tiroedd ein dewinoedd a'r gân yn un o'r gwynt yr Myfyrdod y mynydd. O ran myfyrdod, mae gan fynyddoedd lawer iawn i ddysgu ni. Gallant ein hatgoffa pam ein bod yma'n eistedd a be mae'n olygu i fod. Gan ein bod ni ymhlith mynyddoedd y Carneddau, gallwn deimlo eu presenoldeb, eu sefydlogrwydd, a'u cryfder o'n hamgylch. Felly gwahoddiad ydy i ddod naill ai iste mewn man sy'n teimlo'n ddiogel, neu ddod i sefyll, gan sylwi ar deimladau gwadnau'r traed yn cysylltu, wedi gwreiddio efo'r ddaear. Gallwch chi wneud hyn yn y tŷ, yn yr ardd, neu allwch chi ddewis rhywle tu allan lle gallwch chi gymryd saib. Falle fod gennych chi hoff lecyn Neu goeden gallwch eistedd oddi tani. A phan fyddwch chi'n barod, gadael i'r llygaid gau, neu cadw'n lled agored, beth bynnag sy'n teimlo'n iawn i chi. Yn cymryd chydig o amser i ddod â'r sylw at yr anadl. A sylwi fel mae'r corff yn symud yn naturiol wrth i ni anadlu mewn ac anadlu allan. Gan deimlo pob anadl. Anadl yma i mewn a'r anadl yma allan. Gan deimlo pob anadl. A'i adael iddo fo fod fy union fel ag y mae o. Heb geisio newid mewn unrhyw ffordd. Gadael iddo fo lifo mewn ac allan yn naturiol, gyda'i rythm a'i gyflymder ei hun. Gan wybod bod chi'n anadlu'n hollol iawn heb orfod wneud dim. A gadael i'r corff ddod tuag at lonyddwch, a hynny y gorau gallwch chi. Gan suddo i mewn i'ch dewis o osgo os ydych chi am ddod at yr ymarferiad yma. Efallai dod â'r sylw at y traed, at y gwadnau'r traed, y cysylltiad o'r traed a'r ddaear. Neu pwysau'r corff drwy'r esgyrn eistedd. Neu wrach teimlo'r dwylo yn gorffwys yn eich glin. Neu pwysau'r dwylo cyffwrdd i gilydd. Wrach sylwi ar y gwres y dwylo. Fel ein bod ni yn iste yma yn gyflawn ac yn bresennol. Ac wrth ddod i iste, gweld os di hi'n bosib i ddod â delwedd o fynydd i'r meddwl. Wrach y mynydd mwyaf godidog a hardd y gallwch chi feddwl amdano fo. Wrach fod hwn y mynydd da chi'n adnabod yn dda. Wrach eich bod yn gallu weld o ar hyn o bryd. Neu wrach eich bod chi yn cofio neu yn meddwl am fynydd arbennig. Neu hyd yn oed ni ddychmygu o. Neu wedi weld i lun o. Gan weld os di'n bosib i ddod â darlun o'r mynydd yma i ganol y meddwl. Ac hyd yn oed os nad ydych chi'n gallu gweld y mynydd yn glir, Gallwch teimlo ei siâp o. Sylwi fod 'na gopa uchel a'r gwaelod yn llydan mewn cysylltiad â'r ddaear. Hwrach fod yr ochrau yn serth. Wrach y gallwch chi ystyried y mynydd yma a sylwi faint mor gadarn ydi o. Pa mor ddifyr. Pa mor hyfryd ydi o. Boed hynny'n fynydd ydych chi'n ei ystyried o bell neu yn agos. Dim ond ystyried y delwedd yma o fynydd. Falle fod 'na eira ar y copaon. Hwyrach fod 'na goed yn estyn lawr y llethrau. Falle fod 'na nentydd a rhaeadre. Efallai fod ganddo un copa neu gyfres o gopaon. Hwyrach fod neu ddolydd neu lynnoedd uchel. Sylwi arno, sylwi ar y siâp. Ystyried y mynydd yma. Gynne, pan fyddwch chi'n barod, gweld os di hi'n bosib i chi ddod â'r mynydd yma i ganol eich corff eich hun. Fel eich bod chi'n eistedd yma fel y mynydd. Ac eich bod chi'n rhannu'r un rhinweddau â'r mynydd. I lonyddwch o a'i fawredd. A chi a'r mynydd. Wrach y gallwch ystyried eich bod chi yr un fath â'r mynydd wedi'ch gwreiddio yn y ddaear. Ac wrach dychmygu fod eich pen yn gopa uchel. Eich sgwyddau a'ch breichiau yn lethrau'r mynydd. Y coesau, y traed a'r esgyrn iste yn sylfaen soled. Ac wrach eich bod chi'n gallu ymdeimlo'ch cadernid eich hun yn codi drwy'r asgwrn cefn. Fel eich bod chi'n eistedd yr un fath â mynydd. Wrach yn sylwi fel bod pob anadl yn dod â chi ychydig yn nes at y mynydd. Ond tasa chi a'r mynydd yn anadlu. Eich bod chi hefyd yn gadarn, yn fyw ac yn ddiwyro, yng nghanol eich llonyddwch mewnol. Yn gyflawn fel y gyrydech chi y tu hwnt i eiriau a'r meddwl. Ac wrth i chi sylwi ar lonyddwch y mynydd, gadernid o, hwyrach bod yn ymwybodol fod y golau a'r cysgodion a'r lliwiau newid o bryd i'w gilydd, wrth i'r haul deithio ar draws yr awyr. Er hyn, yr un ydy'r mynydd. Hwyrach fod 'na greaduriaid gwahanol yn brysur ar y llethrau, y nentydd yn llawn, rhaeadrau, planhigion, bywyd gwyllt. Ac er fod y nos yn dilyn dydd a dydd yn dilyn y nos, mae'r mynydd yn dal i eistedd. Boed hyn yng nghanol yr haul llachar sydd yn ei gynhesu, neu ar noson oer sy'n frith o sêr. Tan y bydd hi'n gwawrio'n raddol, a'r mynydd yn barod am ddiwrnod newydd. Trwy'r cyfan, mae'r mynydd yn eistedd yn llonydd, yn profi'r newidiadau o ennyd i ennyd, yn newid yn gyson. Er hyn, y mae'r mynydd bob amser yr un. Mae'n aros yn llonydd wrth i'r tymhorau lifo i'w gilydd ac wrth i'r tywydd newid. Ac o ddydd i ddydd, mae'n aros yng nghanol pob newid. Yn yr haf, does dim eira ar y mynydd. Yn yr hydref, falle bydd y mynydd yn gwisgo côt o liwiau disglair. Yn gaeaf, wrach mai blanced o eira a rhew fydd arno. Ac yn ystod unrhyw dymor, fe allai fod wedi ei orchuddio gan gymylau neu niwl neu glaw trwm. Efallai bod pobl yn dod i weld y mynydd ac yn rhyfeddu at ei brydferthwch, yn deud faint mor hyfryd ydi o. Neu hwrach ar ddiwrnod arall yn deud nad ydi o'n ddiwrnod da iawn i weld y mynydd, gan ei bod hi'n rhy gymylog, neu lawog, neu niwlog, neu dywyll. Ond dydy hyn ddim yn bwysig i'r mynydd. Mae hwnnw'n parhau i fod fel ag y mae o bob amser. A lle fydd y cymylau'n mynd a dod? Hwrach fydd y twristiaid yn ei hoffi, neu ddim. Tydi gwychder a harddwch y mynydd ddim yn newid. Ac os nad ydy pobl yn ei weld, mae'r mynydd yn dal yr un fath. Mewn haul, o dan gwmwl, yn gynnes, yn oer, Ddydd a nos. Yr un ydy'r mynydd. Ar adegau fydd o'n cael ei guro gan stormydd creulon. Yr eira a'r glaw a'r gwyntoedd yn chwipio. Yr un 'di'r mynydd. Daw'r gwanwyn, daw dail ar y coed, y blodau yn blaguro, adar yn canu yn y coed unwaith eto, nentydd yn gorlifo. Yr un ydy'r mynydd. Heb gael ei newid gan y tywydd. Mae'n aros yr un drwy'r tymhorau. Y tywydd cyfnewidiol, beth bynnag sydd yn cael ei lucho tuag ato fo. Ac yn yr un modd, wrth i ni iste mewn llenyddwch, mi allwn ni fod yr un fath â'r mynydd. Gallwn fod yr un mor llonydd. Gallwn ni gael yn gwreiddio heb newid. Er gwaetha popeth sy'n newid o'n hamgylch ni, o ennyd i ennyd, o awr i awr, o ddydd i ddydd, o flwyddyn i flwyddyn. Yng nghanol yn bywydau ni, yr ydyn ni'n profi yr un newid cyson. Yn y corff, yn y meddwl, y byd tu allan. Fe fydd yna gyfnodau o oleuni a thywyllwch, o weithgaredd a segurdod. Fe gawn funudau o ysgafnder a munudau o ddiflastod. Yr ydyn ni gyd yn profi gwahanol fathau o stormydd yng nghanol yn bywydau ni, bob dydd. yn y meddyliau, yn cyrff. Rydyn ni'n cael yn taro gan wyntoedd, gan oerfel a glaw. Rydyn ni'n dioddef cyfnodau o dywyllwch a phoen, yn ogystal â goeliadau o lawenydd ac osgander. Mae hyd yn oed yn edrychiad ni yn newid yn gyson. Ein tywydd ni yn newid. Felly pan fyddwn ni'n iste, dod â'r mynydd i ganol yn ymarfer ni. Gallwn ni gysylltu â'i gydernid o, a'i sefydlogrwydd o, a gweld bod ni hefyd yr un fath â'r mynydd. Efallai bydd hyn yn yn helpu ni weld bod yn meddyliau ni, yn teimladau ni, yn stormydd emosiynol, yn hargyfynnau ni, a hyd yn oed y pethau sy'n digwydd i ni bob dydd, yn debyg iawn i'r tywydd ar y mynydd. Does dim rhaid i ni gilio oddi wrth dywydd yn bywydau'n hunain. Dim ond gadael iddo fo fod. Rhoi parch iddo fo. A cofio mai tywydd cyfnewidiol ydi o. Mae gan fynyddoedd lawer iawn i ddysgu ni. A llawer mwy os gallwn ni sylwi arnyn nhw. A ydy o'n bosib i ni fod fel mynyddoedd y Carneddau? Yn gadarn, yn gyflawn, yn sefydlog, er gwaetha'r gwahanol dywydd sydd yn ein hamgylchynu ni. Sut mae'n tywydd mewnol ni heddiw?